Hosea yitso 13, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Naagbee fɔ ni abu Israel. Kulɛ kɛji Efraim shwiei lɛ wie lɛ, mɛi ahe kpokpoɔ yɛ Israel. Awooo Efraim nɔ yɛ Israel, shi kɛtsɔ jemawɔŋ Baal jamɔ nɔ lɛ, Efraim shwiei lɛ tɔ̃, ni no hewɔ amɛgboi. Amɛkai amɛmiifee esha lɛ lolo kɛbashi ŋmɛnɛ, ejaakɛ amɛkɛ amɛjwiɛtɛi yahaa ŋaalɔi, ni amɛhaa akɛ jwiɛtɛi lɛ shwieɔ amagai kɛ wɔji ahaa amɛ. Kɛkɛ lɛ amɛkɛɔ akɛ, ashaa afɔle aha amɛ. Mɛi ni yashaa afɔlei lɛ shwɛɔ tsinabi amagai lɛ anaa. No hewɔ lɛ, gbɔmɛi nɛɛ baalaaje tamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛjɛɔ ŋmaagbee-mɔhe kɛyaa lɛ, aloo tamɔ leebi bɔ ni kpalaa, loo afua ni hoɔ oya. Yehowa kɛɛ, Mi ji Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ni here nyɛyiwala kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ beebe lɛ. Nyɛleee Nyɔŋmɔ ko akɛ ja mi, ni mi, misɛɛ hu lɛ yiwalaherelɔ ko bɛ dɔŋŋ. Mikwɛ nyɛnɔ yɛ shia ŋa ni nu bɛ nɔ lɛ nɔ. Shi be ni nyɛna nii nyɛye ni nyɛtɔrɔ pɛ, kɛkɛ ni nyɛwo nyɛhe nɔ, ni nyɛhiɛ kpa minɔ. No hewɔ lɛ, mibaahuru mayi nyɛnɔ tamɔ jata. Mibaawo nyɛ kaa tamɔ mlantsui yɛ gbɛ toi. Mibaatua nyɛ okɛ oshishibrishi ni amɔmɔ ebii yɛ ehe tuamɔ. Ni mibaatserɛ nyɛmli maye yɛ minajiaŋ tamɔ jata. No ji akɛ mibaatserɛ nyɛmli mɛnyɛmɛnyɛ tamɔ ŋaŋ kooloo awuyelɔ tserɛɔ loo mli lɛ. Kwɛ, Israel, mibaakpata ohiɛ, ni namɔ aaanyɛ oyiwala ahere? Nɛgbɛ omaŋtsɛ lɛ yɔɔ koni ehere oyiwala? Aloo nɛgbɛ nyɛlumɛi lɛ ni baafã nyɛhe lɛ yɔɔ? Mɛi ahewɔ ni nyɛbi akɛ, aha wɔ maŋtsɛ kɛ lumɛi lɛ. Miha nyɛ maŋtsɛmɛi shi yɛ mlifu naa, ni miŋɔ amɛ kɛtee yɛ mlila naa. Abua Israel nishaianii lɛ kɛ etɔmɔi lɛ naa ato aha lɛ. Yoo fɔyoo kɔɔmɔ be miiba eha Israel, shi ehe bi kwashia ni eji hewɔ lɛ, emaaa eyi shi ebaaa awɔsejwaahe lɛ. Mibaahereŋ amɛ gbohiiaje dɛŋ, mibaaŋ amɛyi yɛ gbele mli. Gbele, nɛgbɛ otsɛŋɛmɔ hela yɔɔ? Ni gbohiiaje, nɛgbɛ oniiahiɛkpatamɔ lɛ yɔɔ? Minaŋ gbɔmɛi nɛɛ mɔbɔ dɔŋŋ. Israel aaafrɔke tamɔ ŋɔi, shi boka kɔɔyɔɔ ni mli edɔ la lɛ ni ji Yehowa kɔɔyɔɔ lɛ baafã kɛjɛ ŋa lɛ nɔ kɛba. Ebaaŋala amɛnuhiŋmɛii kɛ nubui fɛɛ amli nu. Asaŋ eeekpata amɛnɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ jara hiɛ. Samaria yisɔ̃ lɛ baatere lɛ diɛŋtsɛ. Emlibii lɛ ahiɛ aaakpata yɛ ta mli. Akɛ emli abifabii lɛ aaatsuiatsui shi, ni aaagbala amɛyei hɔlɔi lɛ amli. Hallelujah. Hosea yitso 14, klɛŋklɛŋ kukuji 3. Sane ni Hosea kɛfɔ̃ Israel hiɛ. Nyɛ Israelbii, nyɛkpalea kɛbaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ. Nyɛnishaianii lɛ eha nyɛtɛrɛ, ni nyɛgbee shi. Nyɛkpalea kɛyaa Yehowa ŋɔɔ, nyɛyakpaa lɛ fai kɛ wiemɔi nɛɛ akɛ: Kɛ efɔŋ ni wɔfee lɛ afa, koni omɔ wɔfaikpamɔ nɛɛ mli, ni wɔɔkafo bo. Asiria nyɛŋ wɔyiwala ahere gbi ko gbi ko, ni tayaa okpɔŋɔi hu nyɛŋ afã wɔhe. Asaŋ amaga ni wɔkɛ wɔniji fee lɛ, wɔtsɛŋ lɛ wɔ-Nyɔŋmɔ dɔŋŋ. Yehowa, kpolɔ musuŋ tsɔɔ bo yɛ awusai ahe. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi 8. Yehowa wo Israel shi yɛ wala hee he. Yehowa kɛɛ, Mibaaha amɛkpa anɔkwa ni amɛyeee lɛ. Mibaasumɔ amɛ kɛ mitsui fɛɛ, ejaakɛ miŋmɛɛ mimli ni fu amɛ lɛ he. Mibaatsɔ tamɔ bɔ ni enyɔ shia ŋa nɔ maha Israelbii. Amɛbaagba flɔŋŋ tamɔ fɔfɔi, ni amɛfai aaaya su mli shɔŋŋ tamɔ Lebanon tsei. Eniji ni ebaatserɛ aalɛɛ shi, ni ehe fɛo aaatamɔ mutso nɔ. Eeeje ŋma tamɔ Lebanon sida tsei lɛ. Amɛbaaba amɛbahi mifiji ashishihɔɔ lɛ mli ekoŋŋ. Amɛaafɛo tamɔ abɔɔ, ni amɛaafrɔke tamɔ wain tso, ni amɛgbɛi aaahehe tamɔ Lebanon wain. Israelbii kɛ wɔji naŋ nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. Mibabo amɛsɔlemɔ toi, mibatsɔ tso ni eyi baa kpalaa maha amɛ, ni mibabaa amɛyi. Nyɛjɔɔmɔi fɛɛ baajɛ mi midɛŋ. Ko ni ji nɛɛhu. Sane lɛ naamuu. Mɔ ni le nii lɛ, enu saji nɛɛ ashishi, ni hiɛashikanɔ lɛ, ekɔ sɛɛ. Naa, Yehowa gbɛi fɛɛ ja, ni nomɛi mɔ ni feɔ jalɛ nii kɛbaa ejeŋ. Nomɛi anaa mɔ ni feɔ jalɛ nii hiɔ shi yɛ. Shi eshafeelɔi tswaa egbɛi lɛ amɛfɔɔ, ni no hewɔ lɛ amɛtɛrɛɔ ni amɛgbeɔ shi. Hallelujah.